Good morning to everyone. Ani bumung khe Naresh Uchoi, presently Tripura Agaroth Society ni secretary. Ang eko tabuk chwng omo Black Jade Diamond bai chwng contact khlaikha, chwng borok bai tie up khlaikha. Twmani khe omo Agarwood o chini Tiprasa borok kwbangma chwng omo bai chini lifestyle change khlai mano. Chwng omono uansugwi chwng borok bai yak join khlaikha, chini borok, chini dophano tisabani bagwi. Chwngno swkang tabuk Tripura ni bisingo chwngno swkang Jet Black Diamond bai chwng yak romnai. Hinkhe chwng tabuk chini plan office tongo Santi Bazar Bokapha o, norok muchungkha hinkhe oro bo contact khlai mano. Chini tabuk kwbangma buphangno chwng inoculation khlai tongo. Agarwood chini mane Tripura bisingo 5% khe naturally form wngo. Omo besibak nujago chini north dige. Haiphano tabuk 95% agar hinkhe mungsa chukya wngwi thango. Haini bagwi chwng tabuk scientific artificially chwng bithi mankha, omono push khlaikha hinkhe chwng omo bai 100% result mano. Omoni bagwi chwng tabuk almost 100 above khlaikha, chwng borok bai tie up khlaimani to kom somoi. Haini bagwi chwng mane aswk kwbang khlai maya kho. Twmani hinkhe watwi ni dara teibo chwng kisa chini samung kisa uklogo wngwi tongkha. Bwskangni thaisingo le nokni ogo wngkha mothani bwkhaktwi nokni siklarokni bagwi naimung tamo tong? Chwng uansukmani tongo kwbangma, twmani khe chini chwng joto jagao nainai phano chini Tiprasa rok, specially chini bo indigenous borok rok uklogo mang kwlai tongo. Omo mane opportunity no nakha hinkhe borok bwskang thangjaknai, specially lifestyle chwng change wngmano, je muchungma samung bo khlai mannai borok. Haini bagwi ang mane kwbangma borokno encourage khlaio, chwng rubber ni sai omono chwng tai kisa importance rwui omono chwng kaiwi khlaikha hinkhe chwng kwbangma chwng oroni advantage mannai, chini lifestyle change khlai mannai. Bahai khe change wngnai? Change wngnai twmani hinkhe chini borogo kwbangma rubber o khlaiwi tongo. Hinkhe rubber ni chwng uansugwi naikha hinkhe chini rubber at least 5 to 6 years nango chwng rubber bwtwi mangmani bagwi. Chini oro bo same no, omo agar no kaikha hinkhe 5 to 6 years. Hinkhe aswk oko omoni labor bo aswk nangya. Chini oko chwng 100, approximately chwng 100 eko buphangno chwng inoculation khlaikha hinkhe oro almost 70 to 80 lakhs chwng kamai khlai mano. Haini bagwi mane ekdom omono rubber ni sai omono kaikha hinkhe taibo profitable wngnai. O buphang kaimani le rubber kaikha hinkhe to chwng bwtwi mano na? Bujiya kho. Rubber kaimani hinkhe chwng buphang bwtwi mano bwtwi. Hinkhe chwng o agro buphang kaikha hinkhe bono ki bwthai phalnai na bwtwi phalnai na bukur phalnai? Bini samung tamo o buphangni? O buphangni hinkhe actually bo hinkhe use khlaijago aromatic, hinkhe medicine, omotwi khlaiwi kwbangma desh outside of India omo belai high demand. Haini bagwi twma chwng omono medicine buphang bisingono push khlainai, hinkhe oro kaisa fungi form khlainai, hinkhe omotwino chini resin formation wngnai buphang bisingo. Hinkhe omo resin no o baire market o wngkha hinkhe belai dam wngwi tongo. Haini bagwi mane mostly buphang eko resin push khlaiwi omono no use khlaijago. Mane abono bini bwthai da na bukur da? Bukur ya, buphang bisingo push khlaiwi oroni chips swnamjago ta. Chips je form khlaimano omono phaljago. Paithago chini hasteni je Tiprasa lukurokno tamo kok kwcharna muchung nang? Chini specially chini bukung barano no sasinai. Twmani hinkhe chwng omono chwng poila nakha, chwng kwbangma research khlaiwino chwng omono chwng step nakha. Omoni bisingo ang norokno kok kwcharna muchungmani hinkhe, phaidi joto chini Tiprasa Agarwood Society tongo, chwng chubachu rwnai, norok chwng bai contact khlaidi, hinkhe oroni twino chini chwng je kulugwi tongmani chwng specially financially chwng oroni overcome khlai mannai. O, ani bumung khe Naresh Uchoi, Tiprasa Agarwood Society ni secretary. Kami hinkhe? Kami hinkhe Korbukgo, Rangachara para o, hinkhe Gomoti district kwlai. आज हमारी इधर jet black diamond agarwood LLP, ये इनोकुलेशन कंपनी हमारा त्रिपुरा में हम लोग इनोकुलेशन कर रहे हैं बहुत दिन से। फिर भी आज ये अनाउंस कर रहा हूँ हम, ये तिपरासा अगरवुड का साथ मिल के अब 20,000 अगर ट्री फार्मर का हम इनोकुलेशन करना चाहता है उन लोगों के साथ मिल के, और फुल्ली इन्वेस्ट जितना है वो हमारा जेट ब्लैक कर रहा है। तो ये सबसे अच्छी बात है, इधर का नौजवान और फार्मर जितना आगे बढ़िए और जेट ब्लैक और तिपरासा का साथ जुड़िए, इकोनॉमी बहुत अच्छा होगा। और ये एक बेहतर टाइम है इनोकुलेशन करने के लिए। सर, अभी तक त्रिपुरा में कौन से कौन से जिले में ये सोसाइटी फॉर्म हुआ है? हाँ, ये जैसा ये डिस्ट्रिक्ट तो पता नहीं, नाम नहीं आ रहे, लेकिन हो रहे, बहुत हर जगह में हो रहे, बहुत आदमी हो रहे। साउथ में, नॉर्थ में भी है, कैलाशहर और धर्मनगर जैसा है, हर जगह में आदमी आगे बढ़ रहे हैं और ज़रूरत है आगे बढ़ने के लिए। आदमी को पता नहीं है, पता करने के लिए हम लोग इधर ऑफिस भी करेंगे बड़ा अगरतला में। और आप लोग का गवर्नमेंट ने सपोर्ट किया, ये जो अभी काम कर रहे हैं अगर के बारे में, बहुत अच्छा काम। तो इसके वजह से हम लोग आके और बड़ा प्रोग्राम करेंगे और इन्वेस्ट भी चाहता हूँ और बड़ा करने के लिए। आप लोग आगे बढ़िए, आप लोग भी मदद कीजिए। और हमारा company already interested है त्रिपुरा में, बहुत सारे ट्री है। सर, अभी तक कितना प्लांट वो इनोकुलेशन हुआ? हाँ, मेडिसिन अभी तो अलग-अलग जगह में कोई 200, 300, 450 ऐसा करके अलग-अलग है, पर्सनल कर रहे हैं फार्मर लोग मेडिसिन लेके। बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट में जिधर जिधर है आदमी अप्लाई कर रहे हैं और रिजल्ट अच्छा मिल रहा है। तो आगे इसका प्लान क्या, आगे फ्यूचर में क्या होने वाला है? फ्यूचर में ये देखिए, हमारा तो टारगेट है मिनिमम कुछ बड़ा करने वाला है। हम अभी अनाउंस नहीं कर रहे, वो कल उधर कॉन्फ्रेंस है हमारा, वो आपका गवर्नमेंट ने उधर पोलो टावर में हमारा कॉन्फ्रेंस है, उधर अगर कुछ बात रखना चाहता हूँ तो ठीक है, उधर अनाउंस करेंगे, वरना बाद में आके हम लोग कुछ बड़ा करके, बड़ा करने वाला हूँ इन्वेस्ट त्रिपुरा में, आप लोग को यही बता रहा हूँ। तो इधर का नौजवान और फार्मर सब लोग आगे बढ़िए और हमारा से जितना हो सके आप लोग ये लाभ उठाइए। हम लोग तो आ गए आप लोग का इधर, तो आप लोग आना चाहिए। और ये एक अच्छा बिजनेस है, फॉरेन बिजनेस है, मार्केट बहुत बड़ी है इसमें, प्रॉफिटेबल है। सर, आपका शुभ नाम? मेरा नाम तमजीद अली, मैं managing director jet black diamond agarwood LLP. इसका हमारा, आप लोग देख रहे हैं प्रोग्राम बहुत दिन से हम लोग लाइव कर रहे हैं और कंपनी का अच्छा रिजल्ट मिल रहा है। Thank you. Thank you, sir.